Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aryaq ghaq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-eu nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-eu gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Taq coeq laeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq jan-eu garkawv, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Sanqpaq Yeqsur iqbax yadeuq-eu gharduq kamq shir-awr, ghofdaef lar ghaq-awr zaqlanr deuq naeq-aer, mirtsaq khoertav 40 nan 40 mir parjawr-awr, aqyawf maqghof davler minav-aer nae zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, Aqda Miqyaer nae ngaq-anr bimr-eu gar-anr mrbyan jir ma. Ngar mq-anr nae oe-euq lof-aer, mq khoertav-anr Aqda jawrgar yaghof davler mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq ngar bi oe ma. Nawmaf nawmaf-anr cawba-eu ghaq maqoe keuv-euq nmrkaq keuvni, heugar nae taqluf dov-ir siq, tiqkhaeq dawqtawq siq. Nawmaf-anr cawba-eu ghaq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv-euq nar, nawmaf baoq ya taef-a. Khoernar, nawmaf ngaq-euq gar mr-eu gharduq, nymq-mr nawmaf jawrluf-eu meuq, Yeqlursaqlaeq meuq, heumeuq-anr nae luvdov-ir-awr, Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni-anr maqaer, mqdzer mirjir-anr keuvni maqaer ir-awr, ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer laer aer-eu muiq-eu shawr-eu heughaq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq mae. Aqda, Zaqyo, Yawsanr Miqyaer laer jawr-eu mae. Aerkhawf, smr ghaq tiq ghaq taefmae. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-euq taf nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ghaq bi oe-awr, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawr-awr, gar tiqkawv lof-aer caw mrluf mae. Jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer aqyawf jawr-awr sheuqghae naeqluf-eu mae. Aqyawf-aq, tsawrmyanr jav-awr gar mr-eu jeq khawf jav mae. Yeqsur mq khoertav maqghof davler minav-aer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar Aqda Miqyaer-anr shar-eu laer ma. Ngar shar-eu lof-aer nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq, Aqda Miqyaer nawmaf-anr bifnaeq taef-a. Nawmaf-anr cawba-eu ghaq, yawtsaq yawdawr-euq Yawsanr mae. Mirtsaqzaq deuq-aq, aqyawf-anr maqsiq maqmawr-eu mirnae, aqyawf-anr maq hageuf nya-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-euq, Nawmaf aqyawf-anr siqnya mae. Aqyawf nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf-euq lafkhoer khawf aqyawf jawr taef-a. Nawmaf-anr cawba-eu ghaq laer kur-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq-anr, Aqda Miqyaer ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae bi oe taef-a. Aqda Miqyaer nae bi oe-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr ghaq, nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngar nawmaf-anr aernaeq taq yaf-euq dawq khoer dawqtawvluf, aqyawf nawmaf-anr bi noeqdov lar taef-a. Ngar yawshaef khanqsaer yani aqyawf mr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr nawmaf-anr maeqnaeq laf taef-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawr-eu Zaqyo Miqyaer, Aqda Miqyaer-aq tiqkawv mae. Smr ghaq tiq ghaq taefmae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, yawhuiq 28 yawnyir 19-anr hawsher. Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaer-eu, Aqkar nar, nawmaf heugar nae luvdov-ir-awr, mirkhanq doeni-anr jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr maeqnaeq-ir-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir-awq. Ngaq-anr janlar-eu deuq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf shawr naeq-awq laer aernaeq-eu mae. Heugar hawngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqmov nae shawr naeq laer aertaq-euq mirnae, tiq ghaq taef khawf smr ghaq pyeuf-eu, smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 14, yawhuiq 13 yawnyir 14 lafkhoer khawf, Pawrluv Miqyaer heu smr ghaq-anr luf aerkeuv taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr khawr-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer cawqcawq-eu jeq, nawmaf dawqtawvluf-eu khoertav javluf-ur laer aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 11-anr hawsher. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Myavnuiv maqmawr haw-aer naqbawr maqya gaq haw-euq maqnoeq dov coer-eu jeq, Miqyaer-anr gaq-eu deuq-euq gharduq Miqyaer laeqhmq lavsav taq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf nae yaftaq-eu jeq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, yawqjeq navluf-anr povtser-eu mae. Nafdui dui gar yaftaq-euq Miqyaer-euq nuikhanr-anr khawf povtser dov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq nuinoeq-anr yawqha-euq lafkhoer jawr-eu yawsanr ghaq maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Teugar durni, Miqyaer-euq nuinoeq-anr khawf Miqyaer-euq yawsanr maqngeur nar, maqsiq jir nya-a. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu jeq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer-euq nuinoeq aqyawf siqnya-eu lof-aer aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqdui nae yataq-euq yawsanr-aq, mirtsaq-euq yawsanr ghaq maqngeur. Miqyaer nae khaerghae lef-eu yawmuiq yawshawr yawsanr ghaq aqdui yataq-awr, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar mrluf mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq-anr gar tiq ghaq-anr tiqjeq bimr ni, tiq ghaq-anr tiqjeq mrnya-eu lafshawq bif-eu mae. Aqyawf nae bif-eu lof-aer mrnya ni janr-eu ghaq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf nae nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae Kalizaq deuq-euq khoertav bijawr le-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, nuima cawv khanqlanr nya mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 30, yawhuiq 4 yawnyir 30-anr khawrsher, aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqdui naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq gar-anr caw mr caw luf-eu Miqyaer pyeuf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr binoeq shaq-eu jeq taqmr. Kakhof-eu arnan keuvle ngae, aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu duqlarni, Yawsanr Miqyaer lafkhoer aqdui-anr jmq diqtaq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawr-eu mae. Teubaqda nae, aqdui saflar paw ghaq baq nuima cawv-awr yawdaef daeflaeq gar khanqlanr nya mae. Teumirnae, Pawrluv aer-eu, Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-euq lafkhoer nae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Yurdav mirkhanq lafkhoer jawr-eu Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-euq aqlaf lafkhoer nae ngar yabuq-ir ni guiqlanq sharnaeq laf-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq, ngar kharjanr-eu deuq-anr khawf nuikhanr shirni guiqlanq sharnaeq laf-awq laer aer-eu mae. Kalizaq deuq tiq ghaq tirghaq-euq gharduq maqaer, Miqyaer gar mr-eu deuq-euq gharduq maqaer, Yeqsur-anr maqjan lar-euq deuq-euq gharduq maqaer, aqmyanluf guiqlanq yashar mae. Yawqha-anr muilar-eu yawkaq jeq-anr maqaer, yawqha Miqyaer-euq garma maqya canlaeq ni maqaer, guiqlanq yashar mae. Miqyaer-euq Muiq-eu shawr-eu Yawsanr-anr binoeq shaq-eu jeq taqmr laer, jan-eu Kalizaq deuq-anr maeqnaeq laf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer dawq ngaeq nya mae. Ghaqkhaer yawhuiq 13 yawnyir 2, yawhuiq 13 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, aqdir-awq, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq khawr-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq khawr-eu, saqlaq deuq uiqler-awr, aqyawfmaf maqdzaq-eu yanr janr-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer jawr ngae, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar bimr-eu lof-aer Baqnaqbar khawr-eu Sawrluv mrni, aqyawfnyaf-anr ngaq-euq gharduq bijawr-awq laer aernaeq-eu mirnae, aqyawfmaf Baqnaqbar khawr-eu Sawrluv-anr Miqyaer-euq gharduq gar bimr ghaeni aqlaf bafdav naeq-awr pyaeqghae-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, dawq ngaeqcawq nya, pan khawf panmaeq naeq nya mae. Smrmoq laer myanr-euq tsawrmawq yawmawf le-euq, shiryamq lof le-euq, Miqyaer nuima tsaqni mrluf daefluf-eu, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daef-eu yawtsaq yawdawr tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq nuisar of-eu jeq yani noeqtmq luf-eu tiq ghaq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-euq lafkhoer jawrluf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Kali-anr nawr maqya mawr-euq khoer-aq, maqya shir-a laer aqyawf-anr panmaeq naeqtaq-eu lof-aer, aqyawf maqshir minav-aer nae Kali-anr yamawr-awr yaciq haw-eu mae. Teulof-aer durni, tiqpov tiqnav Miqyaer Yawsanr aqdui-anr khawf huiq-eu tiqjeq nav panmaeq naeq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-euq gharduq guiqlanq sharnaeq laf nya mae. Aqdui ghaq baq ngae, Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf mae. Aqdui guiqlanq aqjox-aer yashar paq nga laer maqsiq nya ngae, aqyawf aqdui-euq gharduq guiqlanq shardui dui-eu lafkhoer lawjavni maqshar dov khawf sharluf mae. Nuima-anr tser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuima-anr siqnya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer jan-eu Kalizaq-euq gharduq Yawsanr Miqyaer-anr shar-eu mae. Sarkir kamq nya mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq lafkhoer maqjawr-eu tsawrhaq cirni ni zaqdeuq-anr deuvdzae-eu lof-aer deuvdzae gar yadaq-awr nyoeq-ir gui-ir taef-a. Khoerlof-aer ghae-eu cirni ni zaqdeuq-anr aqcawq ghovbymr-awr, miqdzaq lafkhoer bafpuiv-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf-euq dawq aqdui-euq lafkhoer anr nar, aqdui sharmawf-eu jeq aqyawf-anr shar nar ya taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer-euq Yawsanr sheuqghae-eu maeqnan daef ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq zaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae aqdui-anr bif-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr zaqkhav bigeuf-eu uqtaf, aqdui guv-ir ni maqjanr-a. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflarni jan-eu mae. Aqdui Yawsanr Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-eu lafkhoer Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer aqdui kur-eu ma. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui gharduq naef Saqdaq-anr lavcoeq nya-eu mae. Khaiq-eu yawsanr ghaq nymq-mr minav-aer nae maqdov le-eu-aq, aryamq maqtsaq lar-euq mirnae mae. Aryamq tsaqlar nar, lavcoeq-eu ghaq dovle taef-a. Aerkhawf, yawkhaeq jeq khoer-aq, nymq-mr nae gar mrluf mae. Pyeuflar-eu laer bymqluf-eu khoer-anr lavcoeq taq-euq ghaq-anr, Miqyaer maq yurdzae khoerkeuvni maqpyeuf dovlar nya-a. Nymq-mr keuvni Miqyaer-euq Yawsanr jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawr-awr gar mrluf mirnae, yawkhaeq jeq bymq dovlar-eu laer bymqluf khawf, aryamq maqtsaq-eu mirnae mae. Aryamq tsaqlar-awr, yawsanr yawkhaeq heughaq dovle nar, maqjan deuq-anr kakhof-eu jeq maqbi yani murya shuirya taef-a. Aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-euq maeqnan, tsawrhaq ghawqmyani cantae-awr cawv-ir-eu mae. Teudeuq-aq, yarkhaq dar gar yadaq-awr, mqmaq maqbyav zarzir siqbuir lanma-anr yapuf-ir-awr yashaq saefle taef-a. Naqbawr naqpaf tur-awr, noeqpov noeqpar-eu maqbaw-eu deuq pafler-eu lanrju mae. Ghaqkhaer yawhuiq 7 yawnyir 51, yawhuiq 7 yawnyir 51 lafkhoer hawsher, Saqteqpaq aer-eu, Nawmaf nuima arnavnav-aer ghanr te, naqbawr arnavnav-aer tur te. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq lof-aer arnavnav-aer jawq te. Nawmaf, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr dur-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq dawq-anr tiqjawr-iq maqnar hageuf-a laer aernaeq-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq-or, yanr-awq. Maqyanr nar, lavcoeq lar nya mae. Uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-a laer aernar, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, Yeqsur nae Aqda Miqyaer-anr sharya-awr, aqdui naeq-aer bijawr le-euq mae. Yeqsur kamq shir ghaq-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir jawr-awr, mq khoertav ghofdav le-awr 10 nan byanlar ngae, aqyawf-anr jan-eu deuq-euq khoertav bijawr le-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer mae. Miqyaer Yawsanr gar mr-eu jeq-aq, Yeqsur nae mrtaq shartaq yaf-euq gardeuq hawr-eu, Yeqsur nae aqdui-anr maeqtaq yaf-eu deuq aqdui maqbi ngaerni, aqdui binoeq dovlarni lavnoeq naeq-eu hawr-eu, mrni sharni panmaeq naeqlaf-eu ghaq mae. Teumirnae, aqyawf-aq, aqdui naeq-aer jawr-awr, aqdui-anr nuinoeq nuidur bif-awr, mrpaq sharpaq-aer ghae-eu jeq khawf maeqnaeq laf-eu ghaq mae. Teumirnae, aqdui aqyawf maeqnaeq laf-eu maeqnan caw tae nar, aqdui aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir maqjir nmr kaq keuvni aqyawf-aq, jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer jawr-awr, Miqyaer-euq garkawv Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqghaq navluf yagaq ni maqaer, yawqgar navluf gaqdoe-ir ni maqaer mrluf mae. Teumirnae, jan-eu Kalizaq deuq kharjawr gar aqyawf jawr-awr, jan-eu Kalizaq deuq kharmr-eu jeq aqyawf mrluf mae. Tiqpov tiqnav aqdui noeq ngae maqdov-eu jeq-anr tanqpuq-awr keuvle-awr yashaq ngae, aqyawf aqdui-euq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shardan naeqlaf luf mae. Aqdui-anr keuvle-eu shaqzanq baqdanae aqdui guiqlanq sharmawf-eu dawq lawjavni maqaer dov nya khawf, aqdui sharmawf-eu jeq aqdui-euq gharduq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, Aqda Miqyaer-anr lawjavni shardov maeqnaeq-eu mae. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu mae. Dawq ngaeq nya mae. Aqdui-anr panmaeq naeq nya mae. Guiqlanq shar nya mae. Aqdui gharduq shardan naeqlaf nya mae. Sarkir kamq nya mae. Sheuqghae nya mae. Heuzir maqjir nmr kaq keuvni jan-eu Kalizaq deuq naeq-aer aqyawf jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeqhmq-awr mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi dov lar mae. Saertaq siq oe deuq bi daef bi gor lar-awr, aqsiq bi dov lar-eu ghaq nawr mae. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqdui lafkhoer aqnyaf-eu dawqtawv Miqyaer nae baetaq-eu mae. Jawrsar dov-eu jeq, nuisar za-eu jeq, mrjaq khawfdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu yuifnyir deuq nae car-awr nae damq khof naeq ma. Aqkar khof khawf tiqkawv lof-aer damq khof lar ma. Aqkar khof khawf tiq tiqkhaeq taef mae. Maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Taqcoer.